ngasi waksingi taraga humdoi nipanba tang ama tha ama lising ani ga kun ga taruk ing sagol se numit asigoi ba rasiful miyamda paudam jari loina na creative eye presentation na lising ani kun ga taruk asigi yai pa paujel miyamda pijari ahan boine lokot saba mes rasigi ful थाजदना कानब फंगजब पाउ नुंगाइब ताजबा नरल चखटप मियामग मरी फगटप नुमिनी होया फबा नापल नदी ताथी लेसा पखंगी ओइना नुंसीबनदी चानबी थौनी पोलम लई अंगांगबा ब्रिज रासिग फल लाइब फबा ओजो इथक फंगबगी नुंगाइबा नंगनबना नंगिदमक लेपीब नुमिनी नोलुकपा अमदी असावबा फाथबदी तंगाइ फदे लेसा पखंगी ओइना वाखन नुंगाइगनी थौनी पोलम लई चिनी अंगांगबा मिथुन राशि फल अरंग अराग शिक्षिन गदबा मरुप खनबा खजिक लुब नुमिनी लैजब लौसिंग फुदोकप वागनी लौसिंग चावबगी वा ताव लेसा पखंगी ओइना येनबना मांगजगनी थौनी पोलम लई असंगबा हिगो कर्क राशि फल निंगजबदुमा खुलोइना पांगनी अफब थबक पांगौब फगनी थीब हुनब कंद्रबदी अंगम्बना चानबीबा वाटकनी सकंग दबदी थाजगनु लेसा पखंग योना माय पाकनी थौनी पोलम लई हिगो सिंगरा सिगी फल अनिंग बथबक पांगनी लाई गुरु न चानबीगनी मियामना पांब नुमिनी अवाब काउगनी अदुबु ngakallabadi asanba kainagani leisa pakhang yona laibak phagani thoni polam leisini angangba kanya rasi ful haksang khingba maruma pan ikai khumnabiba afaba thabak pangba nubini asawba loinarabadi pamdaba nangba yai siksilu leisa pakhang yona ningba thungba wagani thoni polam leisini angangba tulara sigi ful nasana nayamadi maruma pang loinabana nungaijaba yenaramba phaba landabana nathak thongmana su sanbiba lei thabakti pangani leisa pakhang yona mai pakchagani thoni polam lei angobu sangom brisik rasigi phal wakal thokpa misang hengatpa miyamna yaba numini maruma pang nadi yengshili mitopta thajaba thamganu aronba ngangthokanu leisa pakhang yona laibak phagani thoni polam lei higo dhanu rasigi phal misang hengatkani wakhal leina thopangba ngamjagani adubu asawba phathaba amadi ingthaba heitrabadi kok saba pamdaba nangani leisa pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam leisini angangba makar rasigi phal maruma pana lauthok ningani phinglaga kainaba nangani yengnabadi khudum changani lai guru na su chanbigani yenaramba pharani leisa pakhang yoina phana sonabigani thoni polam leisini angangba kumbara sigi phal asumana mangoinau ngambina balairoi afaba lairik pasinba matang sai tawhei dabana mangoinarbadi akiba nangani lan chatkani leisa pakhang yoina ningbana maoigani thoni polam lei higo aroibana lakhat chapa minra sigi phal nasana nai singaloina bana oijaba hena phangani miyamna su hanagum lumna lawi khudong chaba manghanganu yengnabana phawba sanbigani leisa pakhang yona mai paksagani thoni polam leinapu kismis thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki kapiyu soidana mahi phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punopu amuka hana khurumjari